GB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Sabado na naman. Di ko sure kung may makakapamarakan sa ng mga nilaba. Paghali ko dyan sa southern part ng Legazpi, makusog ang bagsakan uran. Pag-abot naman dito sa sentro kan Legazpi, medyo nagkaturo tagiti. Pero sabi nga ni Ibaga, igwa man ngaya kami kisampahin nga sa logan sa muyang mga haro. At the same time, igwa na ngayang una ni Angel Kedrayo. Sa mga dai pa po nakapanglabasan, magtaga-ipos na kamo, nagkapirang oras sana, matatapos na naman na aldawnin Sabado. Sabi ko kay Kuya Nems, madali na naman lamang niya ako Kuya Maglunes. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabian sa indong pinagkakabisihan dyan? Di ko pa galing nakukuha ang confirmation hali sa mga authorities. Although kasubago may nakuha na akong informasyon, ito bagang ipig-post sa social media na manungod sa sarong estudyante Kuya Nems na taga Sorsogon siya. Tapos paramientas na nag-i-star sa sarong boarding house digdi sa Legazpi City na enot nang napabareta na nawawara. Kasubanggi may nag-message man sa kuya na sarong teacher dyan sa nasabing eskwelahan. Haran nilang dili sa tuya Kuya Nems. Sabi na, nakabalik na daw. Pero ang tigalat ko, itong kung may ipaluwas na ba na information an Legazpi City Police Station. Tasinda otoridad na dapat po na magtaonin informasyon. Di ko pasabot an istorya kaini ko na napaano from February 3. Anong aldaw na ngunyan? Kanat Martes. Tapos, nagkapirang aldaw na wara nin contact da adun sa iyang pamilya. And kasubanggi, may nag-message sa kuya na nakuha na nasabing persona o nakabalik. Data aram kung ano ang sitwasyon, kung kumusta ang kamugtakan. Pero nakuha na da Kuya Nems. Pero pigahalat ko pa ang confirmation. Subject for confirmation pa po tabi yan. Imagine do, nakul bagang ng mga insidente, bako lang digdi sa tuyang palibot na may mga nagkakawarara. Diyan baga po nga ni isa may parte ka na tabako. Igwang sarong tahanapon ko su post ka na Tabako City Police Station. Kan mga nakalis na aldaw, igwa man nin persona po silang pighahanap. Itong nawawara man na sarong elderly, tapos sarong aki. Halawig na kaya itong post ka na Tabako City Police Station. Igwa man sinda kiipig public service manungod po sa nawawarang mga persona digdi po sa tuyang palibot. And ang pangapudan maninda, tibaad lamang may nakahiling na mga persona po tabi tulos man na makipag-coordinar kamo kayan sa mga magkakanigong mga opisina at the same time mga otoridad. Ini January 31 igwa po sinda ni na ipig-publish sa paagi po kan sa indang official Facebook page. Sabi digdi, nagahagad po nin tabang ang Tabako City Police Station sa publiko katakod sa pagkawara ninda Helen Cam Hargaden at Lily Rose Hargaden upal sinda po ang residente kan Barangay Panal kan Tabako City. As in enot po na napabareta na nawara kan Enero 29. Perang simana na ba? Halos sarong simana na pong nawawara. Si Lily Rose Hargaden Upal, nakasulog po tabi yan nin pink na sandals, naka sleeveless na pang itaas as in naka purple na shorts.
Samantalang ining si Mama Helen Kamhargaden ang sulog na pang itaas ipuan na yellow, tapos cream na pantalon, asin, sapatos, tapos may dara po ining bag. Ansi say manda po na nakahiling o posibleng nakahiling kan o may informasyon manungod po tabi sa lokasyon kan nasabing duwang persona, paki-informaran po tabi ang Tabaco City Police Station kung sisay man po o kung saan man po kamo na lugar dyan, magrani po sa pinakaharaning otoridad, tangani po tabi na mataawanin magkakanigong asistensya. O kaya po mag-text o mag-upload sa numerong 0998-598-5930 o sa number na 0917-658-2462. Sabi na, ang kooperasyon asin pagtatao po unin informasyon, ang dakula pong tabang, lalo na po duman sa pagkakahanap ka na sabi mga person. May ipig post ini sa indang official Facebook page na picture ka na sabing persona na pwede po inong mahiling. Tangani po tabi na mag-guide ka mo, takong igo dyan ki namarapara sa indo po tabi ng mga lugar. Madali po indong ma-identify. Pero nai-stress ako dito talaga kasi bago tigurunan mo na dyan sa technical. Itong schedule ka na nakatalaan na 2026 Barangay Sanggunian Kabataan Election. Primerong Lunes pala inikan na bulan ni Nobyembre. Tapos November 2, iyo po bagaan All Souls Day. Na iyan so aldaw kung saan may mga, pero nakasanayan ba kaya mga Pilipino pag November 1 iyan talaga so bata nasakto na naman ko yan Dems, Domingo ang November 1, di ka lamang muna makapuro pahingalo bago ka mag-duty ang duty, imagine mo may duty kang Sabado, may duty kang muna pong Lunes hanggang Sabado, medyo relax ang Sabado. Pag Domingo di ko alam kung may special coverage ko yan abaan ang mala. Tapos kinalunisan, di ka man so regular na duty mo pag Lunes. Ta imagine, ang mga arog baga pati kaiyan, dipisil, imagine 70 barangay. Sa isipon mo Kuya Nems, ang Comelec office, bako na dyan sa City Hall. So, kung dyan sa City Hall, medyo sa Rosalbado ako, Tabaco ko area. Ibinalyo na Kuya Nems, sige sa Ibalong Park sa Barangay Poro. Di so tanda mo na naman kaining, gari na naman ako yung nag-iitok na ano. Tapos, dyan po baga, pag barangay election, nangyayari, di man siya so, arog ka nakasanayan ta na pag national and local election, igwaki system na pigagamit na maski digdi sa Laucan Istasyon, may hiling mo nagdadalagan sa mga votes na nag-iitaas, kung si Saiso naglilid, si Saiso nanggagana, si Saiso kapurit, nga arog ka. Ang magiging sistema naman Kuya Nams kain. Posibleng abuto naman ako kaniki. Matanga, nagbuburo barangay ako dito sa area ko. Tanganing mako apo so listahan kan mga manggagarana. Imagine, poon barangay 18, 19, 20, 21, 22. Isus ko. Tadtod, mabaldis na ako kay ni Jerome kan mga, ililista ko na, ngunyan pa sana as early as February. Maano na ako, malista na ako kan mga barangay na nasa sakop ko. For sure, kita baga pag-arog ka iyan. Bako man sa pagbrag, talagang may mahapot. Halimbawa kung makatukaw si VP Henry, nakatukaw si Sir Pio, si Sir Mar, dapat igwadigdig kinakasalansan sa naka-ready digdi sa booth. Kilistahan kan mga nanggarana na. Kung sa ngayang kapitan, dyan ngaya sa barangay 25. Kung nare-elect ngaya si Ate Karen, dyan ngaya sa barangay 33, sisay ngaya sa barangay 57. Kay puhan, alam ko na dato, isip-isip, kasi bago pababa ako dito, isip-isip ko siya, tanahiling ko siya nag-appear sa kuyang social media. Sabi ko, duroble pala niya ako kaini, bako nga ni pala duroble, labi-labi pala niya ako ang pagal kaini, nasa mo yung ma-experience. Alam talaga ka po kaan pag nasa siring kaining trabaho. Pero tigi imagine ko, na last time Kuya Nems na election,
naramduman ko ato gari nasa laog pa ako tuloy, nasa nusron pa ata ako kay. Tapos matanga, magkaibanan kami ni VP Henry. Day ko aram kung alas 12 ito o alauna. Naglakaw ako Kuya Nems dyan sa Victory Village North. Ang eskwelahan baga dyan, so palaugo ng gad po. So as in sa interior ng gad kan barangay. Sabi ni VP Henry, Nigdi na ngaya ako ni ngaya ma-parking ngaya. Alatong taka na sa ngayon. Itatanaw ko muna Kuya Nems kung may liwanag, kung may tao akong maaagihan. Tapos syempre, iskinita po sa kuyang aagihan. So, gari, kay puwan ko Kuya Nems kaya magbalon ki. Saan daw nakakabakal Kuya Nems ki salon pass na ang size niya? Mga short band paper. Gari, na ko na, alam mo to, kay puwan ta kayang although, kay puwan siya, syempre, of course. Kay puwan siya na gibuhon. Hindi ka man kan magiginibo ngayon. Dawa nung yung reklamo mo ngayon. Pero yan nga ni ibaga, last time na nakauron ta si Comelec Bicol Regional Director Attorney Jane Valesa. Sabi niya baga, kita bilang mga butantes ang dapat po na maging matali sa pagpili kan sa tuya ngayang mga bubutohon dahil ta kita ngaya sa mga barangay ang direkta ngaya kaya ng mga kamati sa indang ngaya mga performances sa indang mga serbisyo na itatao po tabi sa tuya dahil ta kita ngaya ang direkta ngaya kaya na makakasalamu tayo ngayaan na sa yun ngayaan na sa barangay. Kaya sabi digdi so mga dai pa po duman nakakapagparehistro sagod pa tabi yan sa May 18 muna na taon. Unfiling kan Certificate of Candidacy poon sa September 28 sagod October 5, 2025. Ang poon October 3 sagod November 9 iyo po tabian pigaapod na election period. So pag sinabing election period siyempre, i-implementar po dyan. So, gun ban. So, di ka pwedeng magdara. It's, maski may maski may lisensya ka po tabi na permit to carry unless ikasaro pong uniform personnel. Sabi pa digdi, ang campaign period poon po tabi sa October 22 sa good October 31. Tapos, syempre, November 1, bawal po tabi ang pangangampanya. Pero pwede da po ang pag-distribuir kan, paagi kan pangangampanya. Bawal mangampanya, pero sa distribution pwede. Hindi ka lang magpadakop kay Attorney Valesa. Itong November 2, election day po iyan. Voting hours, 7 a.m. to 3 p.m. Pero sabi ni Attorney Valesa po, bagagari, imposible naman ngayang mangyari ngaya. So, araw ngaya kan last time na nagngangayamas ngayon ang kwarta di sa tuyang palibot. Iyan po, so, sa inda po baga na pangapudan, na pupushman sa lado kan Comelec na dapat maging educated kita pong mga voters, lalo na sa tuya po, nasa sa tuyang mga kamot, ang magiging magiging future kan sa tuya ngayang pagugubyan. And December 2, yun na po ang last day kan filing kan statement of contribution and expenditure. Kaya sabi kan nabasa ako sa Facebook Kuya Nems, ngunyan pa sana ngaya, so mga dati ngayang day man nga i-smile kan day pa ngaya na pabareta ngayon ang dagos ngaya sa eleksyon. Ngunyan ngaya, pag ilingon mo, gano'n nga tinigbas ki walahon. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya Nems Flora sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions.